Salibonani mahlabezulu igama Tonderayi Masikati ngingumabhalane wabontanga kuZanu Youth League ngiphinde njalo ngibe le-candidate le-House of Assembly eMpumalanga constituency. Ngifuna ukukhuluma nge-voter inspection ekhona phakathi komuzi eqalisa ngeSaturday mhla ka-27 May isiyaphela mhla ka-31 May. I-voter inspection exercise le i-right kakhulu for abantu bakoBulawayo ukuthi bahambe baye-check-a ukuthi amabizo abakhona yini ku-voters roll. At the same time iyanika abantu isikhathi ukuthi babekwazi ukuthi uvotela kwephi polling station nxa ibizo lakhe lingekho alungiselele ukuthi aye-register ukuvota. And ibuye ngesikhathi lapho abantu bedidekile ngokuthi ama-elections akhona nini, so kuzapha abantu ithemba ihuha lesisa levivo lokuthi bahambe be-register ukuvota ngoba ama-elections kabe sokutshengisa ukuthi aseseduze. Kodwa nje ibuyile yasibamba singalindeli ngoba abanye bebengakho prepared ukuthi bazahamba beyenza inspection yona leyo. So mbona ngani kodwa ngesikhathi ebuye ngaso izayenza ukuthi abantu babe serious ngokulungiselela ukhetho olubuyayo esingabe kwazi ukuthi uzaba khona ngo-August kumbe ngoJuly, kodwa thina sikufisayo ukuthi abantu bakoBulawayo behambe beyi-check amabizo abo ku-voters roll, ikakhulu ontanga ngoba lami ngingontanga, yibo abangaparticipate kumbe angalahuka lokwenza into lezi. So ngilesifiso sokuthi ontanga behambe bekhangela amabizo abo ukwenzela ukuthi labo bebekwazi ukuthi bakhona yini ku-voters roll, bavote babe ngama-decision makers elizweni labo leZimbabwe. Ungangitshela ngokuthi ulolwazi mayelana le-delimitation report kumbe hatshi? Ngilolwazi mbijana ngalo ngoba ngike ngathenda i-workshop yezek sikhuluma ngento zama-elections, ngimelele lami ibandla leZanu PF. I-report yankhona yaphuma but inkinga ikhona endaweni yama-boundaries ukuthi ami njani asiphazamisa ekusebenzeni kwethu ngoba akukacaci ukuthi ama-constituencies adividwa njani, ama-ward futhi ukuthi ayehlukaniswa njani. So silesifiso sokuthi ngayo izikhi iyahamba ngesiqubu esikhulu ukuthi isinike ama-delimitation boundaries acacayo kwenza ukuthi sikwanise ukusebenza phansi komuzi.